La radiodiffusion télévision française présente La tragédie de Hamlet, prince de Danemark, par William Shakespeare. Avec Jacques Duby, Hamlet, et Gérard Houry, le roi, Sylvia Montfort, la reine, Edith Lauria, Ophélie, Jean Negroni, Horatio, Hubert Deschamps, Polonius, Marcel Bozuffi, Laërte, ainsi que Jean Clarence, Christian Allers, Jacques Mignot, Claude Pieplu, Henri Poirier, Bruno Balp, Jacques Grippel, Christian Lude, Noël Léris, avec Jacques Dufilo, le fossoyeur, et Jean Mercure, le spectre. Adaptation et réalisation, Claude Mourté. Musique originale de Pierre Zépili. Certes, la mort d'Hamlet, notre frère bien-aimé, est présente à notre mémoire. La décence réclame que nos cœurs soient en deuil et que tout le royaume ait le visage de la douleur. Pourtant, notre raison, ainsi bien combattu la nature, que si nous pensons à Hamlet, notre peine est faite d'un peu plus de sagesse et que nous pouvons aussi penser à nous. C'est donc avec un bonheur mêlé de tristesse, riant d'un œil, pleurant de l'autre, mêlant au glas le chant des noces, les carillons au chant funèbre, portant un poids égal de douleur et de joie, que nous avons pris pour épouse celle qui était notre sœur, celle qui est aujourd'hui notre reine, la maîtresse avec nous de ce royaume courageux, non sans avoir d'abord réclamé vos très sages conseils. Ce sont eux qui, librement, ont mené à bien ce mariage. À tous, merci. Passons à un autre sujet.